менің есімім Ип. Ал мынау менің отбасым. Круцтар әулеті. Бүгін. Мен бір жаңа дүниені таптым. Жаңа. Жаңа. Қалыпты ештеңесі жоқ. Жаңа дүниен жасыл қапар ма? Жоқ, ол сонда сүйкімді. Не дедің? Ұзақ сапарға аттанамыз. Күні-түні бірге боламыз. Отбасымыздың татулығы бұрынғыдан да арта түседі. Круцтар отбасы мультфильмі. Бұл ай аяқталар деп кім ойлаған? Негізінде олар сен ойлағандай емес.